Góða kvöldið, Grétar Mar heiti ég og við erum mættir hérna til að spjalla saman sjávarútvegsmál í sjávarútvegsspjallinu, ég og gestur minn sem Þórbergur Torfason. Þórbergur, hvaðan kemur þú? Hvaðan ertu? Ég fæddur uppalinn á Hala í Suðursveit. Já. Og ólst upp við brimhljóðið frá Sandinum. Já, og hefur væntanlega lesið bækur eftir Þórberg. Ég hef gluggað í þar, já. Já. En hvenær byrjaðir þú til sjós? Ég fer fyrst til sjós 16 ára gamall, í ársbyrjun 1971. Fer þá á vertíð á Hornafirði af Ólaf Tryggvason. Já. Sem var mín eldskírn. Varst lengi þar? Ég var þá vertíð og svo svona lungan úr vertíðinni 72. Já. Og fer svo í þriðja sinn í aflýsningar á sama bát vertíðina 1975. Já, nokkrum árum seinna. Já. En þú varst bara á netavertíð eða hvað? Já, bara á netum. Já. En svo við förum nú í stuttu máli yfir þína sögu sjómannsferil. Þá fórstu eitthvað á togara eftir það? Jú. Ég flytt út í Vestmannaeyjar í ársbyrjun 1974. Já. Með þessu hléi þarna 75 á Ólafi. Og ég sem sé... Það bara ári eftir gos? Já, bara strax í ársbyrjun 74. Skömmu eftir að gosi lauk. Já. Og ég fer þar, byrja nú að vinna í fiskiðinni, þannig var að byggja hana upp eftir gosið. Já. Og fer svo á trollbát í eigu fiskiðinnar, þarna á miðri vertíð. Já. Og það í framhald af því í raun og veru kem ég aftur 1976 á sama bát. Hvaða bátur var þetta? Hann hét Sindri þarna 74 og heitir svo Sigurbáran 1976. Já. Og í framhald af því fer ég í stýrimannaskólan í Vestmannaeyjum. Já. Klára hann og á Gullberginu á Nót og fer svo á togara þarna í enda 8. áratugurins. Já. Og það eiginlega samfelld togara sjómennska alveg til vors 1999. Ég þarna á Sindra togara í Vestmannaeyjum. Já. Og fer svo flytt til Reykjavíkur og fer borð í Karlsefni. Þar í nokkur ár. Já. Fæ svo pláss á frystitogara hjá útgerðarfélagi Akureyringa. Flytt til Akureyrar og þar til vors 1999 með sama skipstjóranum allan tíman. Já. Hvaða skipstjóri var það? Kristján Halldórsson. Já. Það Sléttbakur, nýskveraður frystitogari. Já. Og síðan Svalbakur sem var keyptur frá Kanada, stór og mikill trukkur. Já, þetta var ekki þarna Færeyingarnir tveir sem voru þarna. Nei, ekki Svalbakur náttúrulega, það ekki sá Svalbakur. Nei. En Sléttbakur gamla Stella Kristína frá Færeyjum sem sagt. Já. Þetta voru 2 eins skip frá Færeyjum sem komu þarna sem togarar. Já. Og Sléttbakur eftir breytingu bara virkilega gott skip. Já. Og reyndist mjög vel. En þú hefur náttúrulega með þessu kyns svona, hvað ég að segja, bæði bátasjómennsku og togarasjómennsku. Og svo hættur til sjós eða hvað? Já, ég þarna þessa vertíð á þessum bátum og síðan á tórunum.
vorið 1999 þá eiginlega ástandi orðið þannig að mér leist bara ekkert á blikuna svo að ég ákvaða bara að prófa eitthvað annað með stætt væri. Já. Og ég skráði mig í nám á Hólum. Já, já. Í nám í fiskeldi. Já. Og þar í 1 ár í námi og síðan í starfsnámi hjá Hólastöðinni. Já. Og upp úr því þá ræði ég mig til Fiskistofu í veiðieftirlit. Já, já. Þar í nokkur ár. Þaðan fer ég síðan niður á Hafró og þar einnig í nokkur ár. Þannig að ég svona... Varstu þá til sjós hjá Hafró? Nei. Nei, bara í sýnatöku. Ég tók við starfstöð á Hornafirði sem var þá búin að vera í rekstri nokkuð lengi. Já, ég þekkti mann sem var yfir fyrstu starfstöðinu sem var á Hornafirði, ég Halldór Dagsson. Já. Það bara 1980 og eitthvað svoleiðis. Já. Hann heitir Reynir, svo sem að ég tók við af. Já, já. Svo var þeirri stöð lokað bara 2017 minnum mig. Þá hætti ég nú bara þessu brasi. Já. Og taldi nóg komið kringu sjávarútvega sinni. Já. En hefur kynst þessu eiginlega sjávarútvegi hringinn í kringu borðið? Já, það má segja það sko. Og ég segi það nú gjarnan að ég sé búin að fara hringinn í þessu. Já. Af þessu ekki sem eiginlegu fræðimaður en þetta var náttúrulega gagnlegt fyrir mig og mjög fróðlegt þetta starf hjá Hafró og ekki síður reyndar hjá Fiskistofu þar sem að sko maður kynntist í hvernig hugmyndin var að byggja upp og starfrækja þetta veiðieftirlit sem að sko í sannleika má segja að sé nú eiginlega bara hálf hlægilegt að það svo lítið sig og gagnlaust að sjálfu sér miðað við til dæmis Noreg. Já, það og kannski passlega mikill vilji við að hafa það sterkt og öflugt. Já, getan allavega með fjárheimildir, hún bara ekki meira þetta. Nei. Og kannski það viljandi gert, nú veit ég ekki alveg það. Nei, en það erfitt að fullir eitthvað það, en stundum grunar munnum það að þetta sé gert viljandi. Já, að fjársvelta hluti. Maður getur alveg leitt hugan af því. Já. Í þá óttinast, það alveg fyrir einfalt svona með það sem maður heyrir til dæmis, hvernig Norðmenn hafa byggt upp sitt eftirlit, sko. Já. Þeir gera ýmsa hluti sem snúað sjávarútvegi með allt öðrum hætti heldur en við. Bæði stjórnun á veiðum og ýmislegt annað til dæmis ef skip slítur af sér veiðafæri, net eða línu eða eitthvað, tilkynna menn það og þá sér norska ríkið að ná því upp. Eða reyna það. Já. Og það ýmislegt svoleiðis, þá eru þeir að hugsa að þetta verði ekki einhver drauga veiðafæri til langs tíma. Já, það virðist vera miklu meiri alvara á bakvið þá starfsemi heldur en hér Þetta svona snýst meira á minnum fámennan hóp, eins og við vitum. Já. En þegar þú leggur saman þessa sjómennsku þína sem 20 ár? Já, frá 71 til aldamóta. Já. Þetta 29 ár. 29 ár. Og hvernig finnst þér hafa tekist til? Ertu ánægður með það að við höfum ekki náða að byggja upp neina fiskistofna eða hafa vinnubröð Hafró? Þú kynntist þeim líka? Hafrastofnun? Já, auðvitað engin uppbygging í gangi.
með við þau gögn sem að Hafró leggur fram. Já, já. Og sú starfsemi sem ég kynntist á Hafró, það sem var þessi sýnataka og úrvinnsla úr henni, sko. Já. Í sjálfu sér bara myndi ég halda að það væri í bæði gagnlegt og fróðlegt og nýtilegt. En hins vegar það er niðurstöðu sem er verið að fara með út á vettvang og leggja fyrir og síðan að ákveða aflamagn. Þetta er náttúrulega, sko, það er einhver kengur í þessu öllu saman með að það sem var bara þegar að byrja til sjós. Já. Maður hefði haldið, sko, með að við skipafjöldan sem þá var og fram yfir 1980 eins og manns líka að það voru yfir 80 togarar gerðir út frá Íslandi alveg þegar kvótinn settur á. Svo náðu þeir yfir 100 og ég sé bara einhverju skoti frá LIU að talsmaður þeir að tala að nú sé búið að byggja upp svo mörg heilsársstörf í sjávarútvegi. Ég held að, sko, það er skotið svo glæsilega þarna við markið að það er alveg bara fáheyrt að svona fyrirbrífi eins og LIU skuli láta svona hluti frá sig fara. Já, það kemur nú margt mjög skrítið frá þeim og sérstaklega kannski núna frá forstöðumanni þeirra í dag. Já. En við erum náttúrulega búin að gjörbreyta sókn í fisk síðustu 20 til 30 ár. Já, við erum að veiða nánast allir netabátar eru eiginlega til sögunni til. Já. Og svo líka stórir línubátar. Þeim hefur fækkað verulega. Já, núna bara allra síðustu. Já, og núna bara síðustu 3-4 ár hefur verið að fækka á hverju ári. Já. Og það eru eftir einhverjir 5 stóri línubátar sem að veiða. Og þetta hefur allt farið yfir á togveiðar. Já. Og manni finnst skrítið að stofnun eins og Hafrannsóknastofnun hafi ekki lagt til að nota frekar þetta veiðafæri heldur en hitt til að veiða fiskin. Já, nú þekki ég sko ekki alveg nákvæmlega hvernig starfsskyldu Hafró háttað sem vísindastofnun. Já, hún á bara að leggja okkur til bestu ráð og ráðgjöf, bæði hvað við megum veiða mikið af fiski, en auðvitað hljóta þeir sem að veita ráðgjöf hvort þú veiðir með trolli eða netum, línu eða slurvoð eða handfærum. Já, ég tel kannski á þessu leiki svolítið vafi. Það er ekki, ég hef nú ekki lesið að kynnt mér núna í grunninn eða alveg til botns. Starfsskyldur Hafró sem slíkara. En það væri ekkit óeðlilegt við það. Það væri ekkit óeðlilegt við það þótt að þeir sem sé legðust í frekari rannsóknir á því. Já, ég með rannsóknargögn hérna undir höndum. Þar sem að Hafrannsóknastofnun tekur þátt í rannsókn með Norðmönnum, Hafrannsóknastofnun í Noregi og kanadískri Hafrannsóknastofnun, og þar kemur það fram hérna að ákveðin árgangar af þorski fara undir trollið, 56%. Og hvernig árgangar? Já, það bara, og þeir gefa hérna fjöldi fiska sem fer undir inn í pokan sem raunverulega veiddur fiskur og svo það sem fer undir pokan. Og það eru hérna 56,3% sem fer undir.
af því sem að kemur í opið sem sé. Já, sem verður fyrir trollinu. Og þegar að fiskur fer undir trollið, undir bobbingalengju, undir riðilinn og að þá er má reikna með því að hann sé mjög slappur eða ónýtur og eftir. Hann náttúrulega getur laskast eðlilega. Já, ég fekk þessa skýrslu, hún nú reyndar gerð af Hafrannsóknastofnun en þeir hafa ekki verið að flagga þessu eða tala neitt. Ég hef séð þetta sko. En þeir komust yfir þessa skýrslu Örn Pálsson hjá Landssambandi smábátaeigenda og Artúr Bóasson og félag. En þetta hefur ekkert verið talað þessa skýrslu, hún var gerð 2022. Þannig að þetta er til þess að gera nýtt plagg. Ekki þó það hún ætti að vera komin fyrir almenning. Já, maður hefði nú haldið það 2,5 ár síðan eitthvað þess áttar. Og þeir eru með samræmd veiðarfæri í þessari rannsókn. Já, það eru þeir sem útbúa rannsóknargögnin og allt það. Og þetta er náttúrulega bara með troll og svo eru þeir með póka undir fiskilínunni að neðan og þar sem að hirðir það sem fer undir fótripið eða bobbingana. Þetta er dálítið skrítið og svo náttúrulega er það ekkit launungamál að bobbingalengjur eða rockhopperar þau koma við botn. Já, heldur betur það. Og hjá komlega. Já, og það lítur að hafa einhver áhrif á móður náttúru. Já. Það gerir það að sjálfsögðu. Þetta er náttúrulega, þetta rótar á botninum og þetta lífir í sjálfu sér engu. Nei. En það er nú kannski meira sko, þessi stóra spurning sko, hversuna Hafrannsóknastofnun sem slík er ekki erfitt meir en raun ber vitni því að sko, þetta er sko ekki bara í fiskifræðilegum tilgangi, heldur er þetta bara í alliða rannsóknum á hafinu, botninum og þessu dótar í öllu. Það er svo mikilvægt að rannsaka þetta bara miklu betur í smáatriðum. Jú. Og fylgjast með þróun á milli ára og áratuga og annað þess aftar. Já. Þess vegna er maður alltaf jafn undrand á því að það skulle ekki vera bætt þarna í og stofnunin skulle ekki vera útbúin mun betur. Nei, en veiðigjöldin sem við fáum í arð raunverulega fyrir sameiginlega auðlind þjóðarinnar, fiskin í sjónum, duga bara ekki einu sinni fyrir rekstri á Hafró, Fiskistofu og öðrum stofnunum sem er að þjónka og fylgjast með sjávarútvegi. Nei. Þetta er í lúsa mynd. Já. Þessi aflagjöld, þessi auðlindagjöld. Það er bara staðreind og svo náttúrulega er ekki verið að tala svo verðlagsstofu skiptaverð og hvað eru samgönguráðuneytið að vinna mikið í sambandi við haffærni, skírtinni og skilríkinni og leyfi og annað þess áttar til skipa og fylgjast með skoðunarstofum og annað þess áttar og svo víðar og víðar skóla, menntamál fyrir sjávarútveginn, stýrimannaskólinn, vélskólinn sem eru nú komin í tækniskóla í dag. Já. En þetta er allt partur af sjávarútvegi. Slysavarnaskólinn og Slysavarnaskólinn og þannig að það er ýmislegt sem er til viðbótar bara við Landhelgisgæslu og Hafrannsóknastofnun og mikil ósköp sem kemur að þessum málum. En varstu ánægður með vinnubrögðin á Fiskistofu og Hafró? Sko á þeim tíma auðvitað
er maður ekki mikið að velta fyrir sér hvað betur má fara frá degi til dags. Nei. En svo lengi læri sem lifir Já. Og maður auðvitað Svo geta maður kannski lítið tilbaka og spurt sig spurninga. Já, og líka bara varandi Fiskistofu sko að var náttúrulega alls ekki að segja að þetta hafi verið öflug stofnun sem slík. Nei. Og auðvitað mátt mikið betur gera en þetta þetta þessi spurning með þessa fjármuni hverjir veita fjármunin og hvernig líta þeir á stöðuna hjá þessum stofnunum finnst þeim þetta bara vera fullnægjandi eins og þetta eða vilja þeir bæta þetta svo veit maður ekki hvort það virkilega bara hreinlega þrýstingur á það og hagsmunu aðilum að gera það ekki að vera ekki að bæti í og leiða þessu bara að danka svona já. Og svo þessi dróna eftirlit sko þetta náttúrulega bara hálf hlægilegt sko að menn skulle vera að reyna þetta því að sko það verður aldrei annað en misskipting. Nei. Með þessu móti. Það bara einfaldlega þannig. Já, það bara að þú ert að fylgjast með í rauninni trillónum sem eru næst landi. Já, þú getur ekki sendt dróna frá þér nema ákveðna fjarlægð. Það segir sér náttúrulega sjálft að ef að drónin fer út úr geirann og þá var hann týndur. Jú, en það mætti kannski segja að varskip gæti verið einhver staðar námunda við togaraflóttan og nota dróna á togarana, eða stóru skipin. Já, þá náttúrulega varskipið alltaf í sýnilegri fjarlægð. Já. Þá þetta auðvitað sýnilegt eftir. Já, en drónin náttúrulega ekki ætlaður til að vera sýnilegur. Þetta á að koma mönnum og ofurum og það að leiðandi verið að mismuna þessu sjómannum í þessu. Já. Það bara gefur auðvitað leið. Þetta svona það var nú einhver sem að skaut á, það hefur ekki teist meira í fréttum af því, hann skaut á dróna. Já, menn bregðast misjaflega við. Já. Það ótt að segja það, kannski. Maður hefur ekki heilt meira af því, hvað er frétt. Það er með það eins og hvert annað hernaða leyndamál. Já. Þessi starf sko meðan að ég var hjá Fiskistofu þá var einn af þess þeirrar gæfu aðnjótandi í sjálfu sér að mér var falið að hafa eftirlit með áframeldi á þorski í Kvíum. Já. Var það ekki bara að reyna þetta víða um land? Var þetta á morgunstöðum? Þetta var í Ísafjarðardjúpi? Já, þetta var meira að segja í Klettsvíkinni í Vestmannaeyjum. Já, var í Klettsvíkinni líka? Já. Grundarfirði, vestur í Djúpi. Já, alveg rétt, það var í Grundarfirði. Það var í Eyjafirði tíma, Vopnafirði var gerð tilraun, Norðfirði. Og hvernig komu þessar tilraunir út? Þetta var nú vissulega fróðlegt sko. Meðal annars tóku menn seiði frá Hafró úr stöðinni Grindavík. Já. Þeir reynda að klekja út þorskhrogn. Já. Sá árgangur sem ég fekk að fylgjast með hann var vanskapaður af einhverjum ástæðum og það var örgulega fróðlegt fyrir að fá umsögnum það frá viðkomandi fræðimönnum sem stóða að þessu hvað þeir héldu og halda að hafi valdið vansköpuninni. Ég nú ekki þessum að menn hafi átt að sjá því bara eða fundið út úr því. Og veist þú það? Hvað þeir sögðu það? Nei, ég nefnilega veit það ekki. Það væri fróðlegt að fá að heyra þá sögu. Ég veit ekki hvort þeir einu sinni aðeins ennþá að reyna að ala þetta eða klekja út yfir leitt. Og þetta var svona, það var nú allur gangur á þessu. Ég fekk að fylgjast með veiðum. Þeir veit þetta í öllu veðarfærinum að net, held ég með að segja. Bara línu, handfæri, gildrur. Já, fiskinn sem þú voru að setja í áframeldi. Já, sem þeir settu í áframeldi, sko. Já, þá bara fóruðu með hann í köru með súrefni. Já, þeir tóku þetta bara upp á dekk og dældu sjó í gegnum kör og svo bara styrtuðu þessu í það voru tekna stikkprúður, sko, viktaprúður. Já.
og svo var þessu bara styrta í kvíarnar og ali þar áfram í einhver tíma. Ég man nú ekki eins og lengur hvað það var langur tími, en það var vöxtur auðvitað í þessu fiski, hann fekk að éta. Já. Það vantaði ekki. En þeir hafa, þessu hefur ekki verið fyllt neitt eftir. Nei, það var það nú ekki, sko. Men við, sko, þeir voru þarna vestur í Djúpi. Já. Þeir fengu leyfi til að fara með troll þarna inn í Ísafjarðardjúp. Inn í, sko, inn í botn. Já. Og veiða seiði. Já. Í fjöruborðinu þar bara. Já. Og það var sett í stöðina þarna inn í Djúpi, gamlu laxeldisstöðina. Já, var það ekki á vegum HG? Jú. Hraðfréttarhús Hnífsdal? Jú. Eða Gunnvör? Þetta var mjög fróðlegt að fá að vera með í þessu og sjá þetta svona í raun og veru. Og þarna, sko, sá maður pínulítið, sko, líffræði þorsksins. Já. Það er aldrei merkilegt að sjá til dæmis hvað þeir er þeir eru að taka æti. Já. Hvernig hann bregst við. Hann til dæmis, hann er ekki að elta einhverja smá flyksur út í sjó. Nei. Hann eins og hann virðist, hann telji það ekki svara kostnaði, heldur býður hann eftir stærri bita. Já. Og bara eitt dæmi það var í Tálknafirði, þar sem eldismadurinn sprengdi loðnurhrygnu, frosta, og hendi henni í sjóinn og hún svona tættist í sundur. Já. Og það kom alveg svona torfa af ufsa seiðum. Já. Sko þorskurinn leit ekki við þessu. Nei. En svo kom ufsa seiðin og byrjaði að ámæta í sig og þá kom þorskurinn eins og ríksögur og tók öll ufsa seiðin á ufsa seiðin. Þannig að þetta er svona smá dæmi það hvað, sko, þorskurinn er sennilega sérvitur í fæðuvali. Já, það var náttúrulega, maður tók eftir því þegar maður var að veiða með línu, að beita sem maður þurfti að vera með. Já. Hún þurfti að vera valin vel og vera góð. Já. Og helst var það mikið feit síld og makrild og svo smokkur sem þurfti að beita. Já. Ég man eftir þessum árum, sko, umdeldu árum fyrir kvótasetninguna. Já. Þá var ég á Karlsefni. Við vorum í siglingum yfir veturinn og fórum svo og löndum heima yfir sumarið, sko. Og þá fórum við vestur í þorsk. Og það var mjög einkennandi, eins og þú þekkir kannski sjálfur, að Vestfjarðamið, alveg frá Halatóttu og vesturkantinn, Vestur-Víkurál, að það var svona framan að sumri mikið lóð í kantinum hana. Og það var að koma upp í trollinu smá lóna, unglóna, sko. Og svona glær, greinilega ekki mikil fita í þessu. Nei. Og það var auðvitað þorskur hana líka, gjörsamlega galtómur. Hann leit ekki við þessari fæðu. Nei. Ég álít það að þorskurinn, hann hafi þetta skinnbragð, hann velur fæðun og hann er ekkert að éta það sem hefur ekkert gagn fyrir. Nei, hann þarf að hafa prótein. Já, hann leitar að próteini, feitum fiski. Já, feitum fiski, það er bara svo. Og kannski ein skemmtileg saga frá Fiskistofu að það var það voru haldnir svona samráðsfundir jól yfirleitt. Þá með Hafró og jafnvel Gæslunni og einum fundi þá er verið að fara yfir gögn frá Ólafsvík þar sem að höfðu verið tekin magasíni úr þorski reglulega og þar er verið að fara yfir
innihald magans. Já. Og þannig einn fræðingurinn að fylja þetta upp fyrir okkur og mjög fróðlegt. Þannig hann að telja fram allar tegundir og botndýr og annað slíkt. Já. Nema mér verður á að spyrja hann, en hvað með þorsk? Já. Fannst engin þorskur í þessum mögum? Hann svarar snaggarlega að bragði. Það er ekki hægt að greina þorsk í þorskmaga. Nei. Þannig hefur hann sjálfsagt haldið að hann væri að skjóta mig í kaf, en þannig gerði maðurinn sig algjöru fíbli. Já, maður hefur nú sjálfur tekið fullt af skóþorski úr stórum þorski. En að segja þetta, það var ekki eins og að vera útvarpað þessu. Nei. Og vilja ekki viðurkenna það að það hefði aldrei verið þorskur í síninu. Þetta er náttúrulega bara, kannski er þetta bara þversniðið af starfsemi Hafró, ég veit það ekki. En ef menn svara svona eins og kjánar, það fara þeir bara sjálfur með sig í þessu. Jú, það er náttúrulega, það er einhverju ástæða, það er engir starfandi sjómenn sem að taka málstað Hafró nokkuð tíman. Maður hittir ekki nokkuð mann sem að taka málstað Hafró og segja að þeir séu á réttri braut og gera rétta hluti. Nú er alltaf Gretar er að þannig að hópur af sjómönnum, starfandi sjómönnum, þeir bara tjá sig ekki. Hvorki þetta niður annað. Ekki þeir sem eru í fastri vinnu og ætla að halda vinnunni eitthvað áfram. Hvort sem það eru hásetar eða stýrimenn eða skipstjórar, vélstjórar eða hvaða stöðu sem hafa, að þeir ekki að tjá sig þessi mál. Þess vegna veit maður ekki þeirra sjónarmið yfirleitt. Nei. Ég er nú ekki viss þessi allir sammála Hafró, en þetta sumir er... Þegar þú lendir á tveggjamanna tali með þeim og tala nú ekki þeir eru búin að fá sér eitthvað í könnu eða eitthvað svoleiðis, að þá kemur það fram og þetta er bara sorglegt að heil atvinnustétt sé nánast þannig að hún treyst sér ekki til að tala það sem þeir eru að vinna við. Já, ég raun og veru treysta þess kannski, þeir treysta sér til þess að tala starfið, en þeir treysta sér ekki til þess að tala þessa praksis í kringum. Já, bara eins og þetta er. Þeir tala ekki broadcast, þeir tala ekki svindl, íspröfusvindl eða heimavigtunar svindl. Þeir ekki að tala það sem að raunverulega brennur á mönnum. Nei, það er rétt. Það er rétt, þeir tjá sig ekki það. Nei, þeir halda kjafti það. Nú veit maður ekkert, og þeir eru sjálfur sér kannski ekkert beinlega þáttakendur í svoleiðis löndunar svindli eða íspröfusvindli, ef að það er uppi á hana borð. En það er náttúrulega óumdeilt að þetta er broadcast. Það er ekki þannig að það fari ekki kvikindi í sjóinn. Nei. Það þarf enginn að segja manni það neitt. En hvað segir Hafró að það sé mikið broadcast í íslenska flotanum? Er það ekki hugmynd? Það er 1% hefum að sé stundum að þeir segja broadcast þegar að atvinnumenn í fæinu til margar ára halda það sér 15-20%. Hafró hefur bara ekki hugmynd. Ég enda veit ekki hvernig óskopunum þeir ætti að vita. Nei, en það er einhverjum samanburðartölum að þeir hafa verið borði í skipum og þau hafa verið að fiska þetta mikið og svo hafa önnur skip komið og verið með þetta og það sé munur upp á 1% kannski. Já, er þetta ekki gögn frá Fiskistofu? Og eitthvað er þetta frá Fiskistofu, stærðamælingar og viktamælingar á til að bera saman hvort þeir séu hærri meðalvikt á sumum skipum en öðrum og eins og gengur og bera skip saman sem er að veiða á sama sjó. Þetta gerist náttúrulega þegar ég á Fiskistofu þá komu upp svona mál þar sem að
var töluvert misræmi, já, hvort að við vorum nálagt eða ekki. já. Það var nú reynt að taka á þessu svona eftir mætti, en bara í því ljósi þá auðvitað finnst manni ekki alveg eðlilegt að eftirliti sem slíkt, ef menn vilja þá annað bara hafa eitthvað eftirlit, það skulle ekki hafa verið elt og stækkað aukið þannig að það myndi virka svona bærilega. Jú, en við erum með kerfi sem heitir kvótakerfi og kvótakerfi býður nánast upp á að þú hagræðir í bæði reynir að landa framhjá eða henda fisk í sjóun sem verið lítill og verið laus. Það tilneying. Það er bara, og þess vegna eigum við að taka upp kerfi eins og Færeyingarnir þar sem að er bara sókna dagur, þú hefur bara þetta marga daga til að sækja og þú hefur hag af því að koma með allt að landi sem þú drepur í veiðiferðinni. Ert ekki að velja úr dýrmætasta fiskin? Já, ég átta mig ekki svo sem alveg á því hvort er betra satt að segja, sko. Já, ef að kvótakerfið sem slíkt væri myndi sem sagt vinna eins og til var ætlast í upphafi þegar að kvótinu settur á og þannig á að fara að setja á fullt af fiski og geyma hann til síðari ára í sjónum sem virðist algjörlega hafa mistekist. Já. En ertu þá að tala um að hver dagur sé sem sett ekki með einu afla hámarki heldur bara, kemur bara með það í land sem þú færð? Það sem þú færð, þú bara ert með 20 daga í þessu mánuði og þú kemur bara með, ert bara sólaring út í einu. Og afla hámarki sé bara lagt af? Já, það er bara fækkað og fjölgað dögum eftir því hvað menn telja að sé óhætt að veiða mikið af fiski. En hvað gerist ef það er landburður af fiski og allir eru á sjó? Þá er ástæða til þess að auka við veiðar vegna þess að skapast þá ekki neður ástand í landi? Já, það veit ég ekki. Það fer náttúrulega, og auðvitað ætti að setja þetta bara á fiskmarkað þannig að menn fengju og gætu spilað eftir því hvað verðið á fiskmarkaðnum er. Þú ert ekki að eyða sókna degi til þess að vera á sjó og veiða eitthvað sem þú fari lítið eða ekkert verð fyrir. En það myndir náttúrulega í stöku tilfellum það myndir náttúrulega skapast offramboð á mörkuðunum. Það er hugsanlegt en það væntanlega myndi það eftir 1-2 ár myndi það verða áfram eftirspurn eftir fiski því þá myndu miklu fleiri aðilar fara að verka fisk og svo náttúrulega stór fyrirtæki sem eru öflug og mikið þau geta tekið kúfa sem koma eins og með að salta fisk, stóran og góðan fisk og þeir myndu græja sig í það. Það er engin hætt á því að þeir myndu láta það fara til spillis. Nei, sjálfsögðu ekki. Og svo geta menn þess vegna hausa þetta jafnvel og flutt úr landi eitthvað þess áttar og allavega hana. Já. Slækta og hausað en auðvitað eigum við að setja það reglur á að enginn flýti út óunnin fisk nema að sé búið að setja hann í smarri kassa. Þannig að þetta myndum við reyna að stýra veiðum eftir markas. Og síðan myndum menn gera það eftir því bæði veðri og hvernig markaðarnir standa. Og hvernig markaðsverðið er. Já. Og það er eins og við höfum alltaf gert. Við höfum verið að fiska fyrir markaði í Grímsby og Hull og í Bremerhaven og Cuxhaven og þá voru menn að reyna að taka nótis af því að selja þennan dag frekar heldur en hinn og annað þess að þar. Jú, þetta er alveg kannski bara
valið sjónarmið að En þá kemuru með því að taka upp sóknarmark, er enginn að henda fiski. Þá hirður allt, undirmál og allan fisk, kemur með hann í land, hefur engan hvata til að henda honum í hafið aftur. Já. Þegar það er dagakerfi. En þegar það er kvótakerfi og kvótakerfi í dag, það kostar 500 krónur að leigja 1 kíló innan ársins. Sem að hver af öðrum? Já. Íslenskir útgerðarmenn í dag geta leigt kíló frá sér á þorski á 500 krónur því það eru einhverjir sem eru neyddir, þeir eiga ufs og ísu eftir, vantar þorsk og eru þá tilbúnir til að geta veitt ísuna sína og ufsan að leigja á svona verðum á þess að fá í rauninni nokkuð fyrir þorskin. Já. Bara til að geta skaffað hann svo þið missi ekki veiðilífið. Það náttúrulega svo þetta kvótakerfi þegar þessi breytt í frjálsa framsalið og menn eru farnir að leigja þetta sín á milli Já. Og þetta gengið svo langt núna síðustu árin í uppkaupum á fyrirtækjum og kvóta og veiðiheimildum að þakið er löngu sprungið og þarna er framið alveg pjúra lögbrot. Þannig er enginn sem sagt það er ekki neitt í stjórnsýslunni sem að gera einu sinni athugasemd við þetta. Fiskistofa og Landhelgisgæslan ættu að stoppa þessa aðila sem er að brjóta þakið og það ætti að handtaka þá úr rauninni þá sem brjóta þetta þak. Þetta er náttúrulega pjúra lögbrot. Þetta er ekkert annað en lögbrot. Nún eru menn að gapa lögbrot í hinum og þessum sviðum í þjóðfélaginu og þetta er látið viðgangast. Því miður þá er þetta látið viðgangast. Það er eins og enginn þori að hrófla við þessu. Er eina tillaga sem maður hefur heyrt að það eru einstaklingar sem vilja að þakið verði hækkað upp í 15% svo þeir verði löglegir þeir sem hafa verið að brjóta lögin síðustu ár. Markmiðið með þessum brotum er það að þrýsta á að kvótaþakið verði hækkað. Já, en akkur á bara ekki að heimta sektir af þeim fyrir að gera þetta. Ég meina, eða gera þennan afla umfram 12% upptæka. Það var bara eðlilegasti hlutur. Og ríkið ætti það og seldi það. Það var bara eðlilegasti hlutur að þetta væri stoppað. Já. Og hefði aldrei átt að leyfa þessi kaup á sínu tíma, vegna sem menn voru náttúrulega með það í höndunum að það var verið að fara upp fyrir þakið. Já. En kaupin eru heimiluð. Já. En þetta er einn partur af því sem er bara menn komast bara upp með að brjóta lög. Já, þetta er bara kengur í að framfylgja þessum lögum. Já. Fyrst og fremst það. Og sorglegt að hugmyndir skuli vera upp það að gera brotamennina, þetta er svona eins og það væri tekin á 130 á Reykjanesbrautinni og sektaður og í staði fyrir að láta þau borga sekt að þá myndum við hækka hámarkstaðan á Reykjanesbrautinni upp í 130. Já, fyrir ákveðna tegundir af bílum. Já, fyrir ákveðna tegundir. Þannig að þeir slippu við að borga sekt. Já, það má kannski segja það. Nei, þetta er svona einn partur af þessu. En svo ertu í fiskeldinu og þú kynnist fiskeldinu. Hvaða skoðun hefur á fiskeldi? Ég er náttúrulega læri í sem sagt fiskeldi landeldi. Já. Og fæ að umgangast það og umgekst það reyndar eftir námið dálítið. Já. Og þetta vakti þetta forvitni mína
og maður fekk að skoða hvað var að gerast hingað og þangað landið í þessu, í bleikgjaldinu náttúrulega. Já. Það var nú ekkert annað í boði. Það varst ekki neitt með lax. Nei, það var bara ekkert laxeldi á þessum tíma. Nei. Sko. Það voru þessar... Þetta eru orðin 25 ár síðan. Já. Laxeldi svo nýtilkomið síðan, sko. Já. Og alls ekkert í landi og það byrja náttúrulega sem sjókveldi og eins umdelt og það nú að þá nú ekkert hlaupið að því að fara út í kvíarnar og kynna sér málin. Nei. Og maður auðvitað af eigin raun á ekki auðvelt með að kynna sér þetta nema að fá leyfi til að fara út með starfsmönnum. En það sem að bara kemur upp, allar þessar upp og komur í kringum þetta, þær eru náttúrulega bara slæmar. Mjög slæmar og það er mjög slæmt að skuli ekki vera unnið af því að reyna að gera þetta betra. Já. En það bara ekki unnið af því. Það eru þó reyndar þessar landstöðar sem að byrja. Þær eru náttúrulega gjörbylting. Það er mikil breyting. Og þær, sko, fiskeldi á landi í rauninni stórkostlegt. Þetta gjaldeyri skapandi, fáum miklar útflutningstekjur af þessu og þetta alvöru atvinnugrein sem ekki að stofna náttúrunni í hættu. Sleppingar eru ekki að, það ekki lax að ganga í ár. Menn vinna þetta mjög faglega í landstofunum. Já. Menn kannski reyna það í sjókvíónum en slísin bara þau eru óumflýjanleg út á rúmsjó. Já. Þetta alltaf að gerast og svo þurfum við nú ekki að það á eftir að koma einhvern tímann hafís aftur til Ísland, sko. Það alltaf þessi hætt að vera hendi. Já. Ég veit ekki hvað menn gera ef svo staða kemur upp skyndilega en hann kannski ekki hættulegastur. Það eru þessi veirusýkingar og það þessi þörungablómin og það sem að gerist svo skyndilega. Já, og bara marglitta. Það var nú bara marglitta í einum firði fyrir austan. Jú, það gerist í Mjóa fyrir nokkrum árum og það var til þess að þeir hættu, þeir gáðu þetta bara frá sér, þetta var bara ómikil skaði og meðferðin á kvikindunum náttúrulega hún náttúrulega bara til áborinna skammar að það skuli líðast að þessi kvikindi skuli vera lokuð inni í fangelsi sem bara netmöskvi, galopin fyrir öll utanakomandi og fiskurinn á sér hann á enga vörn, hann kemst ekki til burtu. Nei, hann getur ekki bjargað sér. En í landstöðuna þá er allt svona fyrirbyggt. Já. Þetta getur ekki gerst. Já. Það er allt annað hlutur. Svona miklu manneskjulega. Já, maður sér bara að það vaxta broddurinn í landeldi. Já, mikil ósköp og sem betur fer þá það eru glæsilegar stöðvar að rísa í Vestmannaeyjum, í Þorlákshöfn og svo jafnvel út á Reykjanesi. Og þetta verður stóriðja í rauninni. Já. Bæði í gjaldeyrisöflun og á allan hátt. Já. Ekki verið að sækja leyfi hérna í Hvalfirði núna fyrir einni stöð? Jú. Þetta að því séðu þá bara björt framtíð í landeldi og laxi. Tæknin hún svo mikil. Já. Og varúðarbúnaðurinn í þessum stöðum svo öflugur að slysa hætta, þessi svo rafmagnsleysi eða eitthvað skyndilegt slíkt áfall, það raun og verið búið að fyrirbyggja það. Já, og þeir eru með vararafstöður ána þess að það eitthvað dælur klikk eitthvað. Og tæknin í kringu seiðaeldi hjá þeim, hún orðin svo svakalega mikil, og mikið í þetta lagt. Já.
Og gert fagmannlega allt. Algjörlega, sko, og öll svo reynsla sem en það alveg svart og hvítt, sko, í rauninni landeldi og sjóeldi. Já. Þegar þú ert með þetta út í hafi, sko. Já. Og svo náttúrulega mengunin í fjörðunum. Í staðin fyrir úr landvinnslunni getur þú tekið mengunina og breytt inn í áburð. Já, þannig eitt atriði varðandi firðina sem ég langar að slá hérna fram, sem ég hef lengi velt fyrir mér, að þessir firðir, þessir þröskuldsfirðir, það sem þetta bara djúpur pittur, og svo er grunnt í fjarðarminninu. Sko, það sem að fellur niður úr kvíunum og fer niður á botnin. Sko, þegar þú ert komin þarna niður í fjörðin, þá held ég er að fullyrða að það sé svo lítill straumur að hann hafi ekki verulega áhrif á þessa uppsöfnun á drullu sem safnast þarna saman. Og þetta sem sagt sé ekki alveg eins og menn segja að þetta eyðist bara á hverfi. Þetta sé þetta þannig að safnist bara upp og haldi áfram niður á Fjarðarbotni. Ég man nú eftir því að við vorum á síldveiðum inn á Mjóafirði og við fengum verulega stór kostin í botni á Mjóafirði þvert af innrásabrammanum sem þar í fjörunni. Og það árið eftir kastaði bátur þarna inn í firðinum. Árið eftir og hann ætlaði ekki að ná nótin inn að því að hún var full af drullu úr botninum þar sem að síld hafði drepist þarna þegar við vorum allir búin að fylla okkur og farnir. Já, það sama gerist í Berufirði. Þeir voru á dragnótaninni og lenti í svona haug. Já, það var þarna víða á Austfjörðunum. Og það var hann, svo sem í þessu lendi, hann hafði orðað því að hann hefur verið heppinn að drepast ekki bara. Þetta hefur verið svo mikill viðbjóður. Þetta var náttúrulega þá orðið nokkra ára gamalt. Jafnvel. Þannig að rotnunin, hún ekki rosalega röð í straumlausum sjónum. Sko. Nei. Þetta ekki þannig. En það nú að styttast í þessu hjá okkur. Þorbergur, hvað vilt þú segja svona að lokum? Hefur einhverja ákveðin skilaboð til almennings eða ráðamanna sem eru nýkjörnir? Já, alltaf skilaboð, nóga skilaboðan sko. Ég er að fylgjast með dálítið vel með uppgangi strandveiða. Sem að ég álít að eigi bjarta framtíð fyrir sér vegna bara eðli veiðana og það sem að kannski skyggir mest á það er þessi endalösi leiðinlegi hræðslu áróður sem að maður átta sér nú ekki alveg á hvaðan kemur frá LIU. Já það eru þarna starfandi sjómenn með að tala þetta niður og fara bara með tómt fleipur. Og þetta er birt í fiskifréttum. Alveg gagnrýnislaust. Hverjir eiga fiskifréttir? Og hverjir auglýsa í fiskifréttum? Það er góð spurning. En þeir eru að tala um núna Greta, að með óheftum strandveiðum þá fari aflinn allt upp í yfir 20.000 tonn sem er bara gott og vel og hvað er að því í raun og veru? Það er ekkert að því en þeir gleyma að tala um það að þegar að Bjarni Ben núna í haust var laus við Svandísi Svavarsdóttir úr þessari bráðabirgða ríkisstjórn sem að setustjórn sem átt að vera þangað til að ný ríkisstjórn er mynduð. Hann bætti við djúpkarfa kvótan 3.800 tonnum í stofni sem Hafrannsóknastofnun treysti sér ekki til að gefa gramm ráðgjöf
fyrir þetta fiskveiði ár sem núna. Já, hann mælist valla. Hann mælist ekki stofnin, en það var samt hægt að gefa út kvóta upp á 3.800 tonn og LIU fagnar því og sem ábyrgum fiskveiðum. Þessi 3.800 tonn var þessum kvóta útlutið á skip? Þetta var á skipin bara eftir próstunni í kvótanum sem þeir áttu af djúpkarfa. Þannig að þeir fengu það. En svo verið að tala, já, þetta dreifist á mörg skip og þeir voru náttúrulega fegnir fristitóra sjómenn sem voru að eldast við gullags og annað þess áttar að hafa þetta sem meðafla. Því þeir voru í vandræðum að þetta með alltaf djúpkarfin og þeir voru í vandræðum að stunda aðra veiðar eða veiða aðra tegundir. Ég náttúrulega þegar strandveiðarnar byrja þá var ég það bil að hætta hjá Fiskistofu að fara yfir að Háró. Þá fer ég á fund sem Steingrímur Jóð hélt í aðdraganda strandveiðanna og ég nefni það við hann á þessu fundi að mér finnst ekki rétt að allir hafi óheftan aðgang að strandveiðum. Það er að segja bara ef menn hafa eiga trill og færi þá getur þið fara á strandveiðar. Ég vil aðskilja þá sem þegar hafa selt sig út úr greininni. Og hann svarar mér helviti snaggaralega og segir við getum ekki farið þá leið af því að það brot á jafnræðisreglu stjórnarskrárinnar. Og það eins og með fiskifræðingin sem fann ekki þorskin í þorsmaganum. Ég var bara alveg kjaftstopp og mér var hugsað til þess býtu hvernig eðli kvótakerfisins bara í heild. Það ekki mismunun á milli einstaklinga frá A til Ö? Já, sérstaklega þegar frjálsa framsalið komið til. Já. Útgerðin hirðir bara kvótan sem sína eign. Já. En mér langar að spyrja það í lokin að einu, nú eru Landssambands smábátaeigenda búið að gera tilboð í að veiða 10.000 tonna þorski fyrir 100 krónur kílóið. Hvað finnst þér það? Mér finnst að Landssambands smábátaeigenda Tekvað fram að þetta 5 sinnum hærra verð heldur en stórútgerðin á borg. Já, ég var búin að sjá þetta. Ég hvet félag smábátaeigenda til að ítreka þetta tilboð okkur einasta degi. Já. En þetta gæti verið góð tekjuöflun fyrir núverandi fjármálaráðherra að búa sér til meiri tekjur. Já, fyrir okkur sem þjóð bara nauðsynlegt að fá samanburð á því hvort stjórnvöld hafa verið að vinna þessa vinnu, þar að segja að leggja á auðlindagjald og þess að þar, hvort það hafi yfirleitt verið að gera þetta eftir bestu vitund eða með hagsmuni þjóðarinnar í huga eða hvort eitthvað allt annað liggja baki. Við skulum vona það og láta það vera loka orðin hér í kvöld að þeir standi við það valkyrjurnar 3 að vera að gæta hagsmuna heildarinnar en ekki sérhagsmuna ákveðin afla. Ég tek undir það og leið vil ég óska valkyrjónum velfarnaðar og þeirra ríkisstjórn. Við trúum og treystum því. Takk. Já, takk fyrir mig.